Madu Yesu Hkristu hpe kamsham ni ai nga ai rai timung, dai Madu hpe shara n jaw ai rai yang gaw, anhte na asak hkrun lam gaw, dai Satan hte kanawn mazum ai asak hkrun lam sha rai na re. Chyum daw hku na gaw, Mahte laika daw kaba 12 kaji 43 kaw na 45 du hkra hpe la da ai re. Ga baw hku na gaw, Madu hpe shara jaw ga, ngu ai ga baw hta anhte mungga hpe rau sha n-gun chyawm la ga. Chyum laika hpe hti mayu ai. Dai n seng ai nat chyawm gaw, masha hta na pru nhtawm hkraw hkrun ai shara hkat e hkawm sa wa nna, simsa na shara tam mu timung, n mu nu ai. Shaloi shi gaw, ngai pru kau da se ai nta de ngai bai nhtang wa na nngai, nga ai. Bai du wa yu yang, dai nta gaw asan awan di nna, ye kau ai hte shatsawm da ai hpe mu nu ai. Shaloi shi nhtang sa nna, shi hta grau n hkru ai nat sanit hpe shaga wa nhtawm, shanhte shang nna dai yang e rawng nga ma ai. Dai rai nna, dai masha a hpang de na atsam gaw shawng de na hta grau ru wa lu ai. Dai hte maren, ndai n hkru ai amyu hta byin wa na ra ai, ngu mu ai. Dai gaw mungga hta yu ai shaloi gaw, kamsham ai nga rai timung, dai Madu hte rau asak n hkrung ai rai yang, Madu hpe shara n jaw ai rai yang, dai wa na asak hkrun lam gaw, dai Satan nat hte kanawn mazum ai asak hkrun lam sha re ngu hpe anhte mungga hta san sha mu lu ai. Ndai mungga Yesu Hkristu shi mungkan ga gaw asak hkrung ai ahkying aten hta sharin achyin da ai mungga re. Dai gaw, mungga hta tsun ai, dai n seng ai nat chyawm gaw masha hta na pru nhtawm, hkraw hkrun ai shara hkan e hkawm sa wa nna, simsa na shara tam mu timung, n mu mu ai. Dai gaw, Karai Kasang a mungga hpe anhte na ai aten, anhte hkam la ai aten, dai Satan nat gaw n hkru ai gaw, anhte kaw na le mat wa ai, anhte kaw na pru mat wa ai. Rai timung, anhte na asak hkrun lam hta e, manghkang gaw ndai kaw re. Anhte mungga hpe na la ngut nna, dai mungga hpe anhte kata hta shara n jaw ai shaloi, anhte na asak hkrun lam gaw, shawng na hta hpang taw na asak hkrun lam grau na n hkru mat ai, grau na hten za mat ai, ngu hpe mu ai. Dai gaw, ndai Chyum laika hta tsun ai hte maren, dai n hkru ai nat gaw, masha kaw na pru nhtawm ngu gaw, Karai Kasang a mungga hpe na ai aten hta anhte na asak hkrun lam hta galai shai wa ai, anhte na asak hkrun lam hta mungga ninghtoi lu wa, ndai mungga ninghtoi hpe anhte hkam la lu wa shaloi, anhte kaw rawng ai n hkru ai Satan nat gaw anhte kaw na pru sai. Shi gaw hkraw hkrun ai shara hkan de shi du mat sai. Rai timung, shi ndai shara ni hta simsa na shara shi tam ai, shi hkring na shi sa na shara shi tam ai, rai timung, n mu ai. Shaloi shi gaw kaning rai ta ngu shaloi, ngai pru kau da ai nta de bai wa yu na, bai wa nhtawm, dai mi shi pru mat wa ai shara de shi bai wa yu ai shaloi, Madu n nga taw ai rai yang, shi gaw bai shang ai. Madu mungga anhte kaw n rawng ai rai yang, anhte na asak hkrun lam gaw Satan a up hkang ai kata kaw sha re. Dai majaw Satan woi awn ai kata kaw sha anhte nga taw ni re. Madu n nga yang, dai majaw Madu hpe anhte a asak hkrun lam hta shara jaw ra, Yesu hpe shara jaw ra. Yesu Hkristu ngu ai dai Madu Karai Kasang hpe anhte a myit masin kraw lawang hta shara n jaw ai rai yang, anhte na asak hkrun lam gaw Satan hte kanawn ai sha re. Dai gaw nang Madu Yesu Hkristu a mungga ninghtoi hpe lu la na nang kamsham sai nga aten hta, asak hkrun lam hta shani shagu ahkying aten shagu hta, dai Madu hte rau asak hkrung ra ai. Dai ni Hkristan ni law law hpa majaw hpaw ya tai taw ai. Hkristan ni law law hpa majaw htawng de du taw ai. Manghkang gaw anhte a kata hta mungga hpe n chye ai, n re chye ai, na ai, rai timung, dai Madu hpe anhte myit masin kraw lawang hta shara n jaw ai majaw, anhte na asak hkrun lam gaw, shawng na hta na, hpang daw na asak hkrun lam gaw grau na ru ai, grau na n hkru mat ai re. Dai majaw, dai anhte kaw na pru mat wa ai Satan nat gaw, shi bai nhtang yu wa shaloi, anhte a kraw kata hta, anhte na asak hkrun lam hta, Madu n nga ai rai yang, asan sha tsawm da hte bung ai, ning re ai mabyin masa lam kata hta e, anhte kaw na pru mat sai dai nat gaw, shi hta grau n hkru ai marai sanit hpe shaga la nna, bai shang ai. Dai majaw, dai wa na asak hkrun lam gaw, mi shawng na asak hkrun lam hte hpang na asak hkrun lam, hpang na asak hkrun lam gaw grau na n hkru ai de rai mat ai. Dai majaw, tsawra ai nu wa hpunau ni, nta kaw mung, nta gade hkrit hkang tsawm ai, nta gap da rai timung, nta madu n nga ai nta hpe gaw hpungkraw nga na tsun ai. Masha n nga ai nta hpe hpungkraw ngu na tsun ai. Dai majaw, moi na ni gaw nta hpungkraw kaw galoi manam ma ai, nga tsun ma ai. Yang gaw, dai ni anhte na asak hkrun lam mung hpungkraw rai taw chye, madu n nga ai nga jang gaw, anhte na asak hkrun lam gaw hpungkraw sha re. Ndai hpungkraw kaw gaw da, moi na ni shanhte a makam gaw gara hku ta ngu shaloi, ndai hpungkraw kaw gaw matse labye n hkru ai nat Satan ni sha nga ai, dai hku shanhte kam ma ai. Dai hte maren mungga hta mung anhte yu ai shaloi rai nga ai. Anhte a asak hkrun lam hta, anhte a myit masin kraw lawang hta, hkye hkrang la ai Madu Yesu Hkristu up hkang ai lam n nga yang, dai Madu shara n la yang, dai Madu n nga yang, Madu hpe shara n jaw yang, anhte na asak hkrun lam gaw Karai Kasang a man hta hpungkraw sha re. Dai hpungkraw kaw gaw n hkru ai matse labye ni sha nga ai. Dai gaw, tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni anhte Hkristan hpungkraw ni wa n rai taw a ta? Hkristan hpungkraw ni anhte tai taw chye nga ai, hpa majaw Madu n nga ai. Asak hkrung ai Madu n nga ai rai majaw, chyasi sha anhte kaw rawng taw chye ai. Dai majaw, anhte na asak hkrun lam hpe myit yu ga. Madu nga ai rai yang gaw, asak hkrung ai Madu nga ai rai yang, anhte na asak hkrun lam ni, lani hte lani tsawm htap wa na ra ai. Karai a man hta galu kaba wa na ra ai. Ga shadawn mi sha tsun ai hte maren, nta kaw e, nta langai mi hta e, nta madu masha nga ai nta gaw galoi mung tsawm htap ai. Hpa majaw, nta madu wa nan shatsawm jahtap ai, yawng mahkra hpe jasan jaseng ai lam galaw ai shaloi, dai nta gaw tsawm htap wa ai. Madu n nga ai nta gaw gade hkam ga, gade tsawm hka mi gap da rai timung, na jang hten wa ai, tsa wa ai, n tsawm wa ai, masha ni yu na hkrit wa ai. Dai majaw moi gaw nta hpungkraw nga yang masha ni dai hkrit ai, kadai n kamsham ai, kadai n gwi shang ai yawng hkrit ai. Dai majaw dai ni anhte na asak hkrun lam mung, Madu Yesu Hkristu n rawng jang gaw hpungkraw sha re, hpa akyu n rawng ai. Anhte na kata gaw hpa sha rawng ai i ngu shaloi, matse labye sha rawng ai, n hkru ai lam sha rawng ai, Karai Kasang hte nhtan shai ai lam sha anhte gaw rawng na re. Dai majaw dai ni Madu Yesu Hkristu anhte hpe sharin da ai, shadum da ai gaw, Madu hpe shara jaw ra ai lam hpe anhte hpe shadum da nga ai, sharin da nga ai. Dai Madu n rawng ai rai yang, Madu n nga ai rai yang, anhte na asak hkrun lam gaw, lani hte lani grau grau na n hkru ai de, hten za ai de, bya mat ai de, n shawp ai de, du mat na sha re. Anhte hpe yu na masha ni hkrit wa na ra, anhte hpe yu na masha ni anhte hpe e matsat mat na ra ai. Hpa majaw, anhte na kata gaw Madu n nga ai majaw, anhte na kata gaw n hkru n kaja ai matse labye sha nga ai majaw, anhte na asak hkrun lam sakse n tai ai. Dai majaw dai ni tsawra ai nu wa hpunau ni hpe n-gun jaw mayu ai gaw, anhte na asak hkrun lam hta Madu hpe shara jaw ga, Madu hpe up hkang shangun ga, Madu hpe anhte aten jaw ga. Na a kraw kata hta dai Madu nga ai rai yang, lani hte lani grau grau nna, anhte na asak hkrun lam ni tsawm htap galu kaba wa na re, ngu na n-gun jaw mayu ai. Dai majaw, dai ni anhte na asak hkrun lam gaw shawng de na hta hpang na asak hkrun lam gaw grau na hten za ai de n du mat u ga. Nambat langai, dai Madu hpe shara jaw ga, Yesu hpe, mungga hpe shara jaw ga. Nambat lahkawng, dai ni anhte na asak hkrun lam hta mungga hpe na la ai kaw sha n jahkring kau ai sha, dai mungga hpe anhte a kraw kata hta shara jaw ga. Nambat masum, mungga hte nang ngai kaja wa tsap na asak hkrung ai rai yang, anhte na asak hkrun lam gaw lani hte lani tsawm htap galu kaba wa nna, masha law law gaw Karai Kasang a hpung shingkang hpe mu mada lu ai asak hkrun lam hte anhte tsap sa wa lu na re, ngu na, mungga hte n-gun jaw ai, mungga hkam la na la lu sai yawng hkra hte gaw, kaja wa dai Madu hpe shara jaw let, asak hkrung hkawm sa lu ni rai wa u ga, yawng a ntsa chyeju hpring nga u ga.